Guys, saya menemukan ini guys. Ini aku tahu nggak ini namanya apa? Mungkin kita masuk aja guys. Nah, apa itu dia? Oke, kita akan masuk ke dalam. Apa yang isinya dalamnya? Oke, di mana? Oke, pintu masuk dan kita masuk. Oke guys, masuk. Oke guys, kita harus masuk yang lebih lahar ya guys ya. Oke, ke atas. Ini apanya guys ya? Coba hancurin aja. Ya Allah, cuma buntu doang cok. Suaranya apa enggak guys? Mungkin aku tidak tahu, aku jadi merinding. Itu suara apaan cok? Wah, apaan ini cok? Oke, bentar ya. Suara apaan tuh guys? Udah blok. Ada suara nih cok. Kenapa ada suara nih ya? Coba blok doang cok. Apaan nih cok? Oh, dari yang ini. Guys, kayak ada satu lagi di sini. Mau di sini. Itu bukan suaranya kayaknya ya. Guys, keluar aja guys ya, keluar. Ya Allah cok, gede banget. Utama ini mah guys, utama. Nah, itu jalan keluarnya. Nah, di sini cok, ini apaan? Aku tidak tahu itu namanya apaan cok. Ini bisa di TNT-kan guys. Ini apa isinya? Guys, isinya cuma gitu doang cok. Lampu doang. Oke guys, kita cari lagi di lautan ini, banyak ada sesuatu ya guys ya, apa tidak gitu. Oke, ada sesuatu, ada apa lagi? Guys, kok ini ada tanda salib cok? Kok ini ada tanda salib? Ini tanda salib apa tidak cok? Aku tidak tahu itu apa tanda salib apa tidak cok. Oke, jadi ada apa? Mari kita akan coba lihat semuanya yang bisa di laut-lautan ini. Banyak apa ya guys ya, banyak apa di laut-lautan ini. Banyak banget sesuatu cok di laut-lautan ini, apa tidak? Jadi gitu ya guys ya. Mari. Terus ada goa cok, ada goa. Berani masuk? No. Berani no. Ini mau apa cok? Yang pegang apa itu dia? Ini mau pegang apa cok? Aku tidak tahu. Ini cok, gelap banget. Saya cari yang lain ya guys ya, ada apa lagi begitu. Kita cari lagi di lautan ini. Bukan tanda. Ini tanda salib apa enggak cok? Bener gak ini tanda salib? Bener gak? Bener. Oke, salah. Oh, ini apaan cok? Ini apaan? Aku menemukan lagi cok. Ya, apa ini? Waduh, cuma jam doang isinya. Sampah sama map. Peta harta karun. Mana? Oh, di situ tuh. Cari peta yuk, harta karun yuk. Oke. Peta harta karun. Di mana harta karunnya?
Buka. Di sini, Cok. Waduh, aku tidak tahu yang mana. Ini deket banget, Cok. Ini malah goa. Siapkan apa dulu nih, Cok? Villager ya enggak? Takut gua, tadi ada suara aneh, Cok. Harta karunnya di mana? Oke, di sini kayaknya. Mana ini? Mana? Oke, pastinya. Oh, ini ya. Jadi yang ini, Cok. Coba senterin aja dah. Di sini apa? Waduh. Peta harta karun lagi. Oke, tidak ada apa-apa lagi. Lihat lagi yuk, gimana petanya? Mana lagi? Ini apa tidak, Cok? Oke. Deket. Oke, kayaknya di sini, Cok. Wah, ada deket banget di sini. Kayaknya di bawah, Cok. Harta karun. Seriusan di sini. Mana? Oh, itu dia tuh. Harta karun. Ikan. Suara aneh, Cok. Waduh. Sini harta karunnya, suara aneh bener. Wah, jangan, di sini ada pulau, Cok. Oke, kita bakalan tinggal di pulau ini. Oke, nanti kita akan buat rumah di sini, Cok. Wah, keren nih. Ada suara aneh. Udah balik lagi.